Faasilasilaga, mātou te le tā alaoina wha le malili au paia Samoa, awawa e silafia ma mātou iloa. Ai o le awhanga tonu ia le malama, mawili tonu le fia maina, ona o se langona e tau wha leo, e ala i le whaonga ina o le au nanga le nei ofisa Faasilasilaga. E fia fofonga ina ai ma le whaalo alo tele, suli ma feoi o lafo tanoa sio, o loo a fifio ma papa ao, i so se tafa o le lalolangi ma Samoa nei e whapea. Ua atofa ina nei le asolulu, lua se fulu o Novema, i le itu lai se fulu i le tai ao. E feilo iai lo tātou a inga, i le sea i malo i vailu tai. Tātou te soala upule i le tō wha ma le moe, ma tātou filifili tu petoa, se tasi e tausia lo tātou a inga i le sea i malo. E wha moe moe, o le a tātou feilo iai lo o taulangi soifua, a o so mātou wola i le alofa ma le anga le leio le atua. O lou le awa no mai, o le a le tau fia ai se whai unga, e au tasi iai suli ma feoi o lafo tanoa sio. Saimia ma le whaalo alo tele, tina ia pelena tete lafo tanoa, tina ia ma leta lafo tanoa, ma le a inga poto poto.